Morot fuaindóre maiyafuaindór hoór, maiyafuaindóre morot fuaindór hoór. Allah Kuranot formadde, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Ó maiyafuain zati beriyan zetará asó, honókiyar bibi boinno, tuáñra bibiyain tuáñrar beçaindór hoór. Ó beçain, tuáñrar beçiyain ziín asé, tuáñrar beçiyaindólla tuáñrar beçain tarár hoór. Añí hoódde Allah hoódde, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Tóile ibá hoiyó, tóile Allar zaate pake beça edde beçire hoór loi kiyólla mesal diyé Kuranot? Ki loi? Hoór. Hoór gattú dure táke náki hañsé táke? Uánottú buzí faillám de, fisóttu no bana, matárottu no bana, théngottu no bana, inor hotá alok alok hoiyám. Allar zaate pake beçire beçálla hoór. Héndilla beça beçilla hoór. "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Ó maiyafuain zati, zetaráttu beçain asé tuáñra beçaindór hoór, héndilla beçain tuáñrar hoór. En hoónor mane ki? Agottú aiyó. Hoór kiyólla bida goré? Sotor goríbolla no? Sotor goríbolla no né? Maincór muúntu córom no lagólla né? Foroza no lagólla né? Bale goillé tuáñttún gunár mazé murtakib óibo de endilla, zenat baza goríbo de endilla óibo de. Tuáñttún baze ki gora foribo, neka gora foribo, biya gora foribo. Tóile zendilla hoór findíyore sotor goré, córom zaga dahá no za, tóile beça edde beçire ekzone arek zonore arek zonor hoór hoói de kiyá hoói na? Beça beçir hoór, mane zedún náki beçittún dase aifol fazar, héndilla beçir aif beçaye cúba golla. Beçir aif, hoór aif cúba né? Fisór rasta de muúmor rasta hoór findíle dahá no za de né? Tóile beçaye beçir aif cúba golla, héndilla beçiye dase beçar aif cúba golla. "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Tuáñra beçiyain beçaindór lebas, hé, noile lebas hoi tabir gorí, Allar zaate pake formadde, ó beça, tui dase beçir, tor beçir lebas. Zendilla hoór findíle sotor gora za, héndilla dase beçaye beçir aif cúbaibo, héndilla beçiye dase beçar aif cúbaibo. Ekzone arek zonor bonnai dece bidece, mahalla de bolo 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 bolo. Yó hono hoódde. Hoóre, aif córom zaga cúbaite, findó mottor cúba báile uzor de né? No de né? Bos, nizamot findó mottor tuáñr sotor gorí giyé goi. Héndilla beçattú giyé beçir aif ekkán deikkó goille, beçittún dase nizamor mazé góror bútore cúba gela foribo. Héndilla beçattú giyé héndilla ekkán gorí aif deikkó goille, beçittún dase góror bútore cúba gela foribo. Aró formadde, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Hoór mane sotor goríbolla né? Hoór sotor goríbolla mane maincór ekkán cúndor no óiye, zinot lage no óiye, hoóde hoór beça toré beci dóijje beça, ekká saga aiyó, há. Tóile zinotolla finde, cúndorolla finde. Tóile Allar zaate pake formadde, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Ó maiyafuain, tuáñra dase tuáñrar beçaindór cúndor. Tó tuáñra beçain, tuáñra maiyafuain, tuáñrar beçaindór cúndor, beçain dase tuáñrar cúndor. Motolob, beçattún beçi asé, beçir cúndor beçaye saibo, héndilla beçar cúndor beçiye saibo. Ekzonoré ekzone beizzot no goríbo, ekzonoré ekzone dase kiyamot sá foribo. Héndilla aijjó zagir nam no diba, muntu sikka diya, sador matát no diba. Héndilla hór gat de, hór gat de de. Goromottú basibálla, yáto soromottú basibálla. Ókino, Allah formadde, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Ó maiyafuain, tuáñra tuáñrar beçaindor hór. Ó maiyafuain, tuáñra beçaindor hór. Ó beçain, tuáñra beçaindor hór. Hé, mane, zendilla hór de goromottú ar soromottú basa, héndilla beçattún basa beçire musibotottú, beijjotittú basa foribo. Héndilla beçattún basa beçare musibotottú ar beijjotittú basa foribo. Allah formadde, tóile Allah zate pake Kuranot formar, "الذي خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Ó duniyar manúic ókkol, tuáñra Allah zate pakor dara táko, ze zate zate tuáñrare foida goijjé de, ek zat ek zatottún, íba óilde Adom. "وخلق منها زوجها." Híbar sáittanattún baf Adomottún hare foida goijjé, íbar ma Haware foida goijjé. Abbar tará tará dui zonore deka diyóre bade Allah formadde, "وبث منهما رجالا كثيرا ونساء." Tará dui zonottún, tará dui zonor dekattún Allah zate pake aulador dasor nosol, héndilla dasor aulador nosol ar tanasulor silsila Allah zate pake duniyar maze beci beci morot fuain jamai ókkol gori félaiye de na. Ókino de, tóile laiyo. Allah zate pake insán banaite saillan banaiye, hola? Saillan. Ónor de bene fani hawa sailla, saillan Hozrot Adom, saillan sisbe Adom banaiye. Allah direct kudurotir ate banaiye. Hono morot banaite maiyafuain lage na, ar hoti? Insán edde maiyafua milon sára Allar kuduroti zate sairgán sizore milawot goriyóre, ro goriyóre Allah zate pake Adom alaihissalatu wassalam banaiye. Arbar morotfuattún maiyafua foida goijje. Iba honnor bade foida goijje de? Ma Haware morotfuattún foida goijje de. Ya hola no ye. Dui lain. Morotfua yó no accíl, maiyafua yó no accíl. Morotfua edde maiyafua ekzon sára. Allah zate pake Adom alaihissalatu wassalam morotfuare banaiye. Héndilla morotfuare banai, morotfuattún maiyafua foida goijje, ma Haware foida goijje. Arekbar maiyafuattún morotfuain foida goijje. Hare foida goijje? Maiyafuattún beçain sára, hono beçain zindigi no gori, neka no gori, hono morotfua loiyóre milmilap no goriyóre, direct sada sida uggwá maiyafuattún morotfuain foida goijje. Hozrot Isa alaihissalatu wassalam. Tóile maiyafuattún morotfua, arekbar morotfua edde maiyafua dui zon niyaiyóre insán foida goijje. Maiyafua edde morotfua dui zon niyaiyóre, يخرج من بين الصلب والترائب. Añára tuáñra, añárar ma bafor milon loiyóre Allah zate pake añárare ki goijje? Foida goijje. Tóile aijjó duniyar maze jonnotottú lóti soli aiyér de, jonnot foijjonto zaibo de, héndilla diyan abar asé. Añí hotá maitté pura dimaktú keén gori gori. Ekkán amol óilde neka, arekkán amol óilde solam. Arekkán amol óilde ki ze? Solam. Tóile neka yián hoçé goré diye baf Adom edde ma Haware? Jonnotot. Tóile neka ódiyan Allar hukum, tamam poigambor ókkolor sunnot, hususan añárar Rosulor sunnot. Jonnotottú cúru ói e foijjonto ta kiyamot ta Tar jonnotor saman táibo, jonnotor mazé neka cádi óibo. Sóna ói jonnotot aiccé, ei jonnotottú loi abbar duniyait asé, ta kiyamot táibo, jonnotor mazé zai abbar salam táibo. Allar zate pake jonnoti ólore salam dibo, ar abbar fírista óle jonnoti ólore salam dibo, abbar jonnoti óle jonnoti ólore afosor mazé salam kalam goribo. Hé, noóile jonnotottú diyan amol cúru óibo, ar abbar jonnotot zaban hoón amol táibo. Diyan amol táibo. Hé, bútottu ekkán neka. Tóile nekar maiddome, nekar mazé foros asé de diyan. Nekar mazé foros hono diyan. Híinore córiyotor istilah ijab adde kobul hoó, añárar ede asé, morot fua adde maiyafua kobul goijjón né, hoilé kobul hoó de. Héçe zibá agottú kobul hoiyé, íbare córiyotor fotuwar kitabor mazé hoó de ijab, zibá fisóttu kobul hoiyé, íbare hoó de kobul. Goma duwalo ek mojlisot uggwá sígai mazi ar uggwá sígai muzare loi. النكاح ينعقد بالإيجاب والقبول بحضور الشاهدين. Kitabor ebarot asé, tóile duwá goma loi ek mojlisot ijab adde kobul ódde óile, mohor wajib zodi ada ódde óile, mot ók adde baikko ók, héndilla mot nekar mazé asé de wajib ekkán ciz ki asé? Mohor. Neka goitte diyan ciz foros hoilé hoó, rukun hoilé hoó, corot hoilé hoó. Duwá goma lagibo, goma sára neka sóiyi no óibo. Héndilla kobul hoó sára ekzon arekzonore, arekzon loi razi ówa sára neka no óibo. Ar ekbar nekar mazé ekkán ciz asé wajib. Ekkán ciz asé ki? Wajib. Yián óilde morot fuar fokkóttu maiyafuare mohor don. Zedún dibo to, ebbe hom 10 derham no foribo. Ho derham? 10 derham. Óre zeddúr óibo, kintu Allar poigambore ekkán hádisor mazé formaiye, maiyafuaindor mohor beci ónnattún aró hom ónnan ebbe izzotor felaiya fano. Allar poigambore formaiyé, "إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة." Ebbe beci ónnan, neka cádi goitte asan ónnan, mohor bazar maddom ónnan, héndilla goríyore, hom neka loi hom mohor loi neka goron na. Hé nekar mazé borkot beci asé. Hé nekar mazé ki asé? Borkot asé. Tóile mohor don wajib. Ya mohor de de na ki lode? Ere hono moloiye, hono amire, hono mastore, hono awame no zane de asé ne? Beci no gore? Mohor don wajib hoiye no? Hattú wajib? Morot fuattú wajib. Ere hono moloiye óle no zane de asé ne? Hono amir óle no zane de asé ne? Hono mastor óle no zane de asé ne? Hono awam óle, alem ulama ólottún no fúniyore no zane de asé ne? Mane hone? Maincé hoó, tuáñrattú moloi ólottú age sual ana foitto né, hín hoó no foitto né, hodún hoibo. Jumar sunnot foitto hoódde imam sábore fottí din hoó, há? Cúd no háibolla, durud furud diya no loibolla, aijja yá asóror agottú mukhe mukhe diye. Zedún loiyós, hedún de mari. Ella hótara de diya hoiye mari. Amir óle, moloi óle, bosór in zaga zaga no hó, mane de hótara asé. Beça hon de beça. Morot fuar baf óiye buli, morot fuar ma óiye buli. Tar baf dada biri no do, tar lak tikka mundo. Tor baf dada ye no deké, Bangala 35,000 tikka, 40,000 tikka mobail. Screen mobailor namot do no zano, sep dui no sinot de manúic. tarottú dilo, tará fitibolla yó tarottú dilo. Hédin zuk gorí fet bóri háibolla hanjar façi loiyóre, gul loiyóre, tangi bóriyóre dilo. Hók asé fán gorí, no hoódde mone hoó honnán asé. Ei mone zenára hoósa goijjé de, Rohingya koume goijjé de. Ehón e koumor bútore zedún zena asé, musolman óiyore honó koumor bútore edún zena nái. Kiyólla óiye, goribottún duwá, tinnó, sair házar foijje. Edún edún hadiya magodde, hona hona magodde, dangor tiya doma, tiya doma diyé. Hé? Tor bafor dinna mirasor foti accíl de na? Corom nai né tottú? Híte íte zer hoila re, edún dum dam na gorí hamai, tor arzu maribálla de dura, tottú hossa gorí na na goijjó. Hona hona hoóttu, añáttu ek kilo diyum, tuáñttu ki diba inka hoódde. Tor tui ze Allaré mainno, hé Allaye hoódde tottú mohór diya foribó, hattú diya foribó de. Añí hoódde no, lekí din gorí lo. Allah formadde, "وآتوا النساء صدقاتهن." Hé beça, tottú zodi ere beçi farane maddé óile, beçire mohór don wajib, tottú diya foribó de, forottú dito hoódde no. Kúci asé sáte de. Allah arek ayator maze hoór, beçi farane maile, zodi beçi ham goitto mone óile, ziba beçir mohór asé, ziba beçittú loi de no. Tiya dóriyoré no de no, engori gúraiyóre hadiya madiya hoóiyoré, taré tiya tuloiyóre, taré gaze cúma tulolla hoó de no. Allah formadde, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض." Ehón foijjonto yián hoó de, "وبما أنفقوا من أموالهم." E ayat ibá hoó de, Allah zubane formadde, ó morot fua, tor beçi ziba asé, ibáre tui ijab kobul hoibar somot, mukawa zuban muntun, tolla beçi ibá halal óite, tolla ekkán wajib sis asé, ibar kar asé, ekkán kimot asé, ibar kar ekkán dam asé, yián asé mohór, yián tui morot fuattú diya foribó. Iín no hoódde hone asé, no zane de hone asé. Kurta gat diyós, jubba gat diyós. Aró de asé duanor siçot boiyóre añáttu telo sillói hoós. Tor fualla bou futtú de beccór maze bana lagai diyós, dana lagai diyós. Ana, monor dhek maros, habiror dhek maros. Hajir dhek maros, bála maincór dhek maros, gal furaiya dari loi. Foror fuattún, forottú cúk háibolla zodde corom no lage tottú. Bidecor foriya diye tara zumana goredde na. Allah formadde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Tui zodi Kuranor uore iman ainnos, Allar uore iman ainnos, Rosulor uore iman ainnos, Baitullah, hé huzur kebla goredde. Kuran ar hadisor uore tottú iman asé de óile, tottú lowa foribó de, tottú diya foribó de, tottú diya foribó de. Allah zate pake arek ayator maze formadde, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Allah taalar kudurotir, Allah zate pakore sinibar kudurotir dalail beci ól asé, alamot ól beci asé. Zeikka zeikka asmanore saile Allare sina za, Allare deha za, héndilla zomin saile Allare deha za, gasor fata saile Allare deha za. Zeikka saiba ikka so, Allar zate pak uggwá banaiye uggwá asé yián deha za. Sóde muntu uggwá gas asé de, hañttal gas né ki gas? Híbar duwa fatare dhoilla dekó na, sai sai. Duwa maincór sokole dhoilla asé na? Allah Adom aláihis salatu wassalam foijjonto, e foijjonto zedún insan asé, hono duwa insanore aijjó dhoilla no bana. Ta kiyamot no banaibo. Héndilla zedún fata asé duniyat, duwa fatare dhoilla no bana, duwa balure bozonor fore dhoilla hono no bana. Duwa tare, duwa tarare bozonor fore dhoilla no bana. cóir ókkole formadde, "حجر میں شجر میں تیرے رنگ و بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے تو ہے۔" Ó Allah, zeikká zai ikká doriya sailé toré dehá zar, asman sailé toré dehá zar, fattór sailé toré dehá zar, héndilla gasór fata sailé toré dehá zar, zeikká zai ikká toré dehá zar. Endilla duniyar mazé eto boro saintisth óiye, injiniyar óiye, pailot óiye, endilla sanad decót zaga der, kintu en fúna no zade aijjó uggwá mucá hone banai faijje. Faijje na? Foran hone di fare na? Aijjó hone ekkán duktór banai faijje na? Aijjó ki hone ekkán naze sodagor banai faijje na? Allah faijje de, zeikká zaga so, híkká babi sailé Allare dekiba. حجر میں شجر میں تیرے رنگ و بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے تو ہے۔ Zeikká so híkká Allare dekiba. Tóile bekkún Allare dekibar baade Allare loi faibar, Allare foricoy óibar dolil asé. E Allar dalail ókkol mutotto. Allah formadde, "أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Ar tuáñra insán zatir bútottún, ó morot fuain, tuáñralla buli insán zatir bútottún tuáñrar bibi ón banai diyé de, yián ekkán añí Allah uggwá así de yián dolil. Allah saité buli morot fuain, beggún morot fuain banai. Insán zati beggún morot fuain banai. Morot fuainottu de zorurot fura gora foitto de Allah en hona faitto na. Gair ókkol loi zindigi gora goi. Cúor loi zindigi gora goi. Háti loi zindigi gora goi. Kuñir loi zindigi gora goi. Allah en no gore de na. Hín zat forok de tolla, goru de tolla, cúor de tolla, tui insán de tolla. Adot loi, hasolot loi, hotá tiri loi, tor tor loi, mezar loi no bonibo de tolla. Tuáñr zindigir mazé moza no óibo de tolla. Allah zat pake tuáñr surat asé, háiwan loi banai no de. Tuáñr zator bútottu, tuáñr dóilla insán uggwá banai no de, tuáñr bibi banai diye. Héndilla Allah zate pake morot fuain ekzon no banai, beggún zodi maiyafuain banaito, Allah zodi maiyafuain banai, tarattú zorurot fura gora foitto de, duniyar mazé zodi nosol bair gora foitto de, tarar gaze bolod goru loi, dóra goru loi, héndilla kuta kuta zindigi gora foitto de, zindigir mazé ekkán lutfo de, cúndor cánti de, naki ocánti de, sai. Ekzon hotá ekzon buzí de na, ar tu fekka hoile goru hoile beki hoito. Há? Ekzon ekzon no buzí to. Guccá uille, ek kuwar latir mazé kúri mari hána gori no dito. Há. Goru ede mair zat mute, nettor de mari ibar mazé muti ore koto gura gura gura. Allah zate pake formadde, "أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Ó duniyar beçain ókkol, tuáñrar mazé zindigi goríbolla, fuain suain furaibólla, añí tuáñrar nosol insánor bútottu tuáñralla bibi banai diyé, maiyafuain banai diyé, ar kudurot. Héndilla maiyafuain dóilla, beggún maiyafuain no banai, maiyafuain no banai, hodún morot fuain, hodún maiyafuain banai, morot fuain de maiyafuain insán zator bútore beça gori banai diyé, yián óilde ekkán ar kudurot. Tóile abar neká, nekár mazé mohór wajib hoilam no? Abar neká gori baade sunnot asé tinnán, hoó? Sunnot asé tinnán. Ekkán óilde neká gori baade wolima goron, mela goron, nekár age ne baade? Añárar ere nekár age ne baade gore? Córiyotottú endilla añára de, ede gail diya hoile, duniyar hóbor fua hoile, BBC-r reporter no faribo. Abas ta híndilla hoile na. Dekí de. Neká hoile esar baade din diri. Itar ma 5 bissa, 10 bissa sóol gobor gobor horai din, mela mora ta habar gura rai. Wolima sunnot sunnot no fa, ete hada hada gelo. Ete goré. Tohón mithá óibo, hon sade óibo, 10 kilo tiya loi báñgi báñgi sini dibo. Ó Allah, hon diri hotá? Saide musolman ede zubane hoódde, beci afsús, afsús lage de. Musolman ókkole musolmanor Kuran no fore no fare beci. Afsús. Tóile Allah zate pake beça adde beça duní zonore banai di, ite dase goma tomar montu nizamot de kobul háiyore mohor diyar bade beça beçi goinno. Allah formadde, "وجعل بينكم مودة ورحمة." Tuáñra tomar beça beçi goille Allahr hukum ar Rosulor sunnot fura fura, fura goilla, tuáñrar dormiyanot beça miya bibi óiya, tóile tuáñrar miya bibir dormiyanot maze añí ekzonore ekzone rahám goríbolla, ekzone arekzonore ador goríbolla, ador adde rahámot añár fokkóttu tuáñra duní zonor dilor maze dháli diyum, alhamdulillah. Ín añár fokkóttu Kuran hoódde. Allah formadde, "وجعل بينكم مودة ورحمة." Cúru cúru ar muhábbot. Cúru cúru muhábbot, fua duwá tin no fare, zona zona hol, muhábbot. Era duní zonottú sundori faji giyé, bura buri hotor dilla. Sarai hote rahámot, beça beçir dormiyanot rahámot. Nati futi óiye, ekzone arekzonore rahám goríbo de, ekzonottú zodi ore tensi siya dóre, ekzone suni dibo de, ekzonor molot ekzone lagibo de. Ei Allah formadde, "وجعل بينكم مودة ورحمة." Añí tuáñrar dormiyanot ador adde muhábbot foida gorí di. Allar poigambore hádis corifor maze formar, Mishkat corifor rewayot, Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم ترى للمتحابين مثل النكاح. Añí Rosul Muhammod, añár zindigir maze miya bibir dormiyanor maze uggwá alga morot, uggwá alga maiyafua, neka cádi ónor fore ekzon arekzonor zendilla muhábbot ór, ekzonottú ekzonor zendilla ador adde muhábbot ór. Añí duniyar maze honókiyóttu honókiyólla de, añí Rosul añár zibonor maze no dekí. Oke na? Mohon neka, neka dóri dóri, neka gorí manúic zodi Allar hukum mutabek no, Rosulor sunnot mutabek no, héçe córiyotor biruddé gilói, Allar naformani loi dóri gilói, hé neka yiánor maze rahámot no óibo, laanot óibo, muwaddot no óibo, gozob óibo, fuain suain óibo, maa babar hotá no manibo, gangu óibo, gunda óibo, sur óibo, dahait óibo. Tara buzó? Neka goron Allar hukum, neka goron Rosulor sunnot. Ettór ekkán Allar hukum fura goríbar cómot nomaz foron zen Allar hukum. Nomazor maze keén keén gorí gora fore, ere hukum asé sunnot. Nomaz foríbar cómot honókiye dhul baijjaibo na, nomaz foríbar cómot honókiye nasibo na, nomaz foríbar cómot maze honókiye hono hambaibo na. Yá namaz bodol di de, añí agore sound hoitam de. Yá de ki hoór mance? Sound hoór na hoór? Mogole biyuk bano na. Hendilla bad de na biyuk chilang gore na, ere komi ne. Bura buri aiccé né, harón nomaz fore né, Kuran fore né, harón maze uggwá diyar né, asé né, góror dháke né, Kuran asé, ar de na. Hoile mane aró hoó bole, añára tiya bosór fura zai, añára nomaz cíke de. Endilla borbad giyó de, añára no dekí. Ar yián no zani de. Endilla cúkkot asé de manúic, iín no zani. Añára to mondur maze ze dukkót así na. Endilla cúkkot de, añío no zani, ar manúic endilla borbad giyó de, añío no zani. Mondur dóro, añára sini na. Yá ziyán hailla manúic uggwá yá, munafek zati munafek, fosá koumor fosá ham, mujahid uggwá dóri no de, Namot to hondilla gorá fore, namot to hondilla no fore. Yíanor eçé dukan 10 zon thiya hoi mara asé. Ói de siniya. Ar sagori to de. Añí eçé waz di. Ei molla mara hoi diya. Gozondiyar mazé waz di. Rati hafzahana táki. Fuain to hoito huzur nasta yían to no raki, ikká bazar ot gole, ni ma to ikká soman uzu gore na. Fuain asé tin sair zon. Soman uzu di. Nasta duanot boicí, ar nasta nasta gore. Ekbar duibar sani dure manúic uggware tin sair zone dóri lare. Adá for mikká ba sede fede mikká maribo. Adá cá mikká maribo. Adá cá maribo. Añí tura itara kiyá gore, itara ekka sar, itara ekka sar, kiyá gore. Hodi itara boro boro boro. Ite fore ase. Lare de boro boro. Añí itara kiyá gore. Añí ó manúic itara bura yá kiyá, eta aca gorí to de zane. Dake añí. Hotát hotát mazé ki hoiye? Ora ken, bou ken? Ó bazi no hoiye ora. Bou endilla gom de zodi hoiye ta mane. Añí babar agottú goittám na bou. Há? Bou endilla gom de, endilla moza ciz de, añí bou goittám. Añí babar agottú goittám na bou, añí bou. Yá, yó tuáñra eçé 8 9 bosór man. Ze lainor mazé foijjó, emba tadde somba, maramari dóra dóri, ekzonor ekzone gali goró, izzot moruwot no gorá. Bafor din na, mar din na, dase mane, hajjat to amon habe, Allar naformani edde burar izzot, sonar rahman no goriyore, dilla lainot foijjó, ara age zaitam, tuáñra age zaitam, age zaitam. Ahéro, Allah zate pake maiyafua de morotfuare ki bana diye? Beça beçi bana diye. Tará duizonor dormiyar mazé ador adde muhábbot dhali diye. Ehón beci icca dece dece maramari naki beça beçi maramari? Añí hotá yián hoói diyum de. Allah hoódde, Suratul Bakara, Allah formadde, ó beça, tui gusá bága zanos, tui beça, uán kiyar logor tui no hor dile yó, taráttu uggwá durus gora no lagiyó, kessú no hos, kessú no hos, tui beça, aró zodi loiyódde óile, tui de fanno dolot tora gora no fore. Ze óilo beça óile óile Allah Kuranor mazé formadde, e ze beça beçir dormiyanor mazé ze muhábbot ar rahámot Allah dhali diye, e muhábbot ar rahámotor dormiyanor zodi hoziya de fosad óile, ar ki no? Hoziya fosad kiyór zoriya óibo? Ek lombor mazé tokwa no tákar zoriya óibo. Allar hukum no manonor zoriya, nomaz no foronor zoriya óibo. Hárame fanor zoriya óibo, háram ham goronor zoriya óibo. Fuain suain de biyadobi goribo hotte, héndilla de asé, háram hanor zoriya, Allah Rosulor naformani goronor zoriya óibo. Yá fuain de ma bafor hotá mane na? No maner kiyá? Ma bafore, beçaye beçire izzot goredde, ma baf fuainde no goredde tolla. Fuaindor muntu ze bura galali gorer, fuaindor muntu mare marer, galali gorer, ei itar fuainde, itar mare goredde tolla, deredde tolla. Fuaindor dilottú, demagottú mar izzot uri giyé goi, bafe asé de izzot goitte goitte. Zodi bafe mare izzot gori de to, mara gorer, gal diya gorer, fuainde no fune man, fuainde no deké man zodi goitto, fuaindottún asé mar izzot hétaran táito, babaye maribo, mammar hotá no gorile, mammar loi uzan matile, babaye maribo, hotá yián aibo zodi fuaindor muntu bou ainnos, zi dhoóñr óiye tottú fuain de asé salak sodor óiye, héndilla óiba. zodi fuaindor muntu zodi maáre añçá duk dór de óile, hé maar izzot fuaindor dilot táibo de? No táibo de na? Tóile etolla maar izzot bafe fela diye de, etolla fuainde maar hotá no mane. Ela maye yó añçí diye etolla, maye yó azaicca madal gasot de etolla, beçare hédmot ki gora fore, beçare ki izzot diya fore no zane de etolla, beçare aijja hoijjó na, Masude hoór de beçi beci asé ki na? Age to hotár haça hoitó de, iín no hoó. Hotár haça de zula fira iín age hoitó de, iín no hoó. Ebbere tatkala dahar gar mesottú ehón hoór mela iman tattaza, tottaza, keliyar, saf, nurani kaida loi, kari safottú foijjé man, gal siga no fore, keliyar dette. Gail de diyo ar fúnno, añárar dada dadi ókkole gail fún diye de fúnni, dui nombor fún, alar fútala. Óine? Ó bura buri no fama telle dami kini. Óine? Iya iya, bana mari anar de, ar no hojjo bujor de. Kini adab de fúnni? Aró no faille, híte unte bazi gar, bazi gil ói dibo na. Dóitto aiccé de uggwá doroni nai, ehsani gorí hoóde tar maar doroni. Ki biyadob dehón na? Taró óile có, saf faní re no duwa de, ga no duwa de. Azan dibe có to kúb gom manúic loi zaiyóre azan no de de. Tará tará milmilap gorí faiccó, córiyot mutabik no goré de, e goru ar hámi diya. Hotá buijjó na? Ek zagar mazé bóle, ek beçittú sairgwá hoiye tomar hospital. Hoiye? Sairgwá. Hospitalor mazé sairgwá hoiye de, beggún tar dibo giyé goi, aga gurattún tar hobor hoiye de, manúic saito hoiye, maiyó gom asé, fuainó beggún gom asé, nurse wal daktor wal beci kúci hoiye. Beçare hobor diye, beça aiccé. Daktor, beça hoiye de, beçi dase hoiye de 60ta uçí. Beça dake sela. Duwa da suwar maze, sair boibar maze beça suwar. Daktor adde daktor niyo ze duwa zimbe tun tar jibo jiyo. Fuaye de ajo deri nor. Fuaye de ajo deri nor, beçare ge etto suwar bello. Kire? En hoiyar beçiye hoódde, onora añár hotá fúno. Añí goru beça ibare hoilam, hoilam. Añár loi zuzza beccón, mili beccón. Kuuror dóilla gorí zul no zaito hoilam. Bura filim sai sai, sai sai, meli meli gair gome. Mel milap gore fán kuuror dóilla gorí mel milap goijjé de tolla. Añáttun kuure zedún biya edún óiye de. Kuuror dóilla gorí ore mel milap añár loi goijjé de tolla. Tare añí yá hoilam. Tui añár loi ore gair gome januare zuzza fán gorí no zais. Tui de insanor dóilla, imandaror dóilla, musolmanor dóilla. Añár loi mel milap hoti mubacora no gore de. Kuuror torika loi ore zindigi goijjé de tolla. Añáttu sairgwá hoiye, añí beci duk fai de. Itare añí hoilam, etolla no mane de, maijjé de suwar. Keno? Beci morot fua. Miya bibi mel milap gorí beccón. Dua gora fore to dua asé de. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Allahumma nabi dekí, hudi dekí, ajo dua gora zane. Há? Keéngori fuain nekkar óibo? Keéngori bafore dawot goribo, keéngori maare dawot goribo? Keéngori baf mare izzot goribo? Fuainde bafe dase maare izzot no gore, maye bafore izzot no gore. Fuaindor mottú beçabeçi, maramari, ma bafe dase dóradóri. Tuáñra de fuaindore izzot no sikos. Há? Allah formadde, وجعل بينكم مودة ورحمة. Añí tuáñrar dormiyanor maze rahmot de, zodi hono hotá tiri no gom dóile, beçare hoó de, واللاتي تخافون نشوزهن. Ó maiyafua, bas beçain gom, bas beçiyain gom, hóraf. Bas unor zagat ei no kino. Añí hoóde hoóde no, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Fottí hoóre maincóre dóre né? No dóre no? Hoór loiyóre zettó mesal diyé, bazu beçar adotor dóilla, beçir adotor dóilla. Tóile hoóre manúic dóre no dóre, bana dada zettó bone. Bazu hoór kinno, ekká thaijjibo, noóile ekká hóñc óibo. Óine? Adot bahála, beça beçiye no bone diyé asé. No bonar mazé zodi sobor gorí zindigi far gorí faro dóile bála. Allar modot tuáñr sáñte táibo. Duniya yián beci muktasor somoi. Ahérator fittar mazé Allar sáñte bála ekku cánti óde, dil cánti óde. Sobor gorí zodi izzotor sáñte zindigi gorí giyé dóile, Allar sáñte bála tor jonnotor húr ókkol asé. E beçi ibare sóddar banai, jonnotor húr ókkol loi cádi dibo. Uggwá beça, uggwá beçi. Beça bóle abar na cúndor. Gulaf dam. Sulun horonga. Sógottú ketur óiye. Dattún hé ciyar. Gar mazé ekkán torhari nai, aga mura wa hosi tara dago wa hoiye. Beçi wa cúndor hoibar nai. Ar din bóle beçaye hoór de, hín agor gúni ende buzurgo. Bála manúic. Alhamdulillah, añí jonnoti. Añí tuáñre faiyí de, añí tuáñr nekat óiyi de, tuñí añár nekat óiyo de, alhamdulillah, jonnoti. Hone hoó de? Beçaye, beçaye hondilla? Fedarar bóra. E beçaye cúndor beçi, ronge dhonge gaa guttor sega sura sale dara furaiya. Héndilla uggwá beçi faiyé, ó torhari sára dase gulaf daikka uggwá beçaye. Ar dinna beçire muúntu no hoó de, alhamdulillah, añí jonnoti. Beçiye hoó de, alhamdulillah, añí jonnoti. Ela beçiye hoó de, tuñí kiyá jonnoti de? Hoó de, añí jonnoti kiyá hoi faron né? Allah añáre kiyá rahám goijjé, tor dóilla sega ola, tor dóilla torhari tuáñr dóilla, héndilla gaa guttor gusso tusso loi tuáñr dóilla uggwá goru nai gura. Cúndor, añár dóilla uggwá fedara maincé, endilla uggwá cúndor dindar nekkar bibi fai diyar mazé añí Allar cúkuriya goijjí. Añí hámica Allar cúkuriya gorí táki. Allah Kuranor mazé formaiye, Allar Rosul hádisor mazé formaiye, ze honó uggwá maincé neemot ekkán faile Allar cúkur goribo, Allar hukum fura goijje, Allar sáñte baki bare jonnot bokcíc goribo. Tóile añí tuáñre faiyóre cúkuriya goijjí de, Allah añáre ki dibo? Jonnot dibo. Toi beçire hoó de tuñí kiyá? Añí na cúkuriya goijjí de jonnot asé. Toi tuñí kiyá jonnot asó? Beçiye hoó de tuñí cúkuriya gorí jonnot asó. Añí saitam buli ore añár dóilla uggwá thor bútore morot uggwá mastor buli. Héndilla uggwá daktor uggwá barik se uggwá zamani bekkán. Allah zat pakor hukum accíl, Rosulor sunnot fura goillám, añí tuñí ore, tuñí na cúndor óile añáttu ador no lagibo, añáttu saite cúndor no lagibo, Allah taala Rosulore sai, beci sobor gorí añí tuñí zindigi gorí de tolla, añí sobor gorí de tolla, añí sobor gorí de tolla, Allah zat pake añáre jonnot dibo. Ar ki dibo? Jonnot dibo. Tóile beça ar de beçir dormiyanot, bas beça indor adot dilla, beça indor adot dilla. Hámeca kaka bec goron óilo, héndilla zodi beçi zodi bottara óile, beçi zodi naforman ó, Allah forman de beçare ki goittó hoó? Yián hoi hára hoi fura dun kiyá goijjó? Eçé zulum ziín soler, híin añár wazot fúinno. Óiya noiya hoór, háñca máñca zongol, moloi ólolle córiyotor dhaktor. Ze zagat, ze hálotot ziín soler, híin hoó. Hotá buzá giyé né? Biyaram ziyán óiye yían añár mazé dabai. Ehón zulum soler de bái, sistem ehón dóro. Añí aijja dure dure lagu jinis zehón no de, noóile jihad goittám. Tóile beçi zodi naforman ó, beça zodi gom ó, hakikot naforman ó de. Ar en asé, hosuri no óile adiyó beçaye hosuri banaba. Hé, no, no, dóile, beçittú zodi ore beçar loi zindigi goittó mone no hoó dóile, baf ma baiya gora zodi adot de óile, hásolot zodi thela dóile, híbare Allah formatte, "Wallati takhafuna nushuzahunna." Ó maiyafuwa, ziba beçar hotá no mane, hítar uore bisana no táke, tákile ó fiddi táke, hítar loi no mate, tare deile no háse, tare deile rase bor bor gori mate. Endilla zodi naraz ói zahir gore, Allah formatte, "Ó beça, morotfua dhang gori no maris, dhang gori thalak no dis." Allah formatte, maiyafuwa zodi naformani goijjé de óile, tor hotá no mane de óile, "Fa'izuhunna." Foila cúrut ki goró? Waz goró. Beçare hoódde tor beçi tor hotá no dóre de ni, tui ibare waz gor, nosiyot gor, nosiyot gor mane, ó maiyafuwa, ó folani, Allar hóuf asile tui añár bibi óiye sai tor beça óiye. Tui añár naformani gorór dóile Allah naraz óibo, Rosul naraz óibo, tor dase thikana jonnot no óibo, onno ekkán óibo. Eén hoiyóre ibare dase tui jonnot jahannamor hotá hoiyóre, lafat de gunare de hoiyóre ibare dase tui waz gor. Hoto waz kitte buli añí de uttor de asole no zani. Añáttu cóño kuno bondú no óiye, mamma mori gele añáttu janaza ara foribo de, sair tokbiror baade, tin tokbiror baade hon dua fore de, bondú no óiye, añí beçire waz goitto cíkiyum. Amir sáb matá loi za, imam sáb matá loi za, uggwá bála zanoya manúic loi zaiyóre, beçar fordar baár tuta gori ibare buzaba. Uzor no dis, tui farot dóre, raitta laitta dóre, aste aste hó fuainde no fúne ban, hóor hóri no fúne ban. Allah hoódde beçi zodi tor loi mottára gorór dóile, naformani gorór dóile, tuáñra beça beçi beci izzotor sis, tuáñrar dormiyanor maze hotá tiri zin hoibo beci izzotor hotá. Aijjó kamarar baáre, góror dase beçar baáre no diyo. Allah formatte, "Fa'izuhunna." E beça, salaikka beça óiye dóile, dindar beça óiye dóile, eto habil beça óiye dóile, ibare age waz gor. Tui no farot dóile, imam sáb loi za, noóile amir sáb loi za, ibare dase dindar mor hotá buza. Waz gorí baade yó, toi na uçí no aiyér. Fota to dóri age zin naformani goitto, in no gorí no táker, ódode uzan zar roiye, Allah formatte waz gorí baade yó, hoi baade yó, buli baade yó no dóre. Allah formatte aijjó no maris, aijjó sári no felais, aijjó góror baáre uzor no dis, bolokot hóbor hóbor no goris. Allah formatte, "Wahjuruhunna." Ma bafe hoi no fare na, fuain suainde hoi no fare na, foila to aste aste waz goijjos, ehón bisana fore buli thak. Beçare hoódde, "Wahjuruhunna." Bisana fore buli, foila cúrur maze ek fatir nettos, ek sarar nettos, híbare kemon no dibi fiddi thak. Ek baluk neçi dór, neçi dór, baluk dua gorí fela. Baluk zaniba talla ói dóri ikká muúntu no dis fiddi fela. Yá tomar faní dór gorí fela. Kintu kamarar baáre beçille guccá ói, ar kamarar no tákis goi, ar dilar no tákis goi, bahandar no tákis goi, bisana fore goríle kamarar bútore táka foribo. Hoçé táka foribo? Kiyá? Íbaye waz gorí baade, nosiyot gorí baade no mane, íbaye zettór maze, yá zettór maze bisana dór gore de táke, íba báfa sinta gorí sai gore, buzi héndilla tottú no sai, fúañti dóriyoré, gom ói zaibo, gom ói zaibolla, toré fúañti dóribolla, tor loi milibolla, tottú no saibolla, toré no faman, kamera bondó ói za. Yá, nosiyot gorí emman bade, kái soba. Tóno bútar dóile, beçain dóro hoódde, "واهجروهن." Maiyafuattú forók gorí de, bisána forók dó. Bisána forók goríba diyó, maiyafua etó fuar, etó fuar, etó fuar. Aijó man no sar, aijó hóraf ói goittó de, indase no goríbo buli wanda no goré. Hé, dóile, Allah formaidde, tin nomboror mazé, "واضربوهن." Tin nomborot hoódde mar. Kengóri? Etún bade beçainde hoiya. Mare de hodún na, gunda hodún na, beçiye beçiye de hodún na, góror baháre beçain hodún asé. Honódin uggwá for for mari no fare. Há bade bola zuri. Zedún bazi goron asé, iín beggún bollún dahá de hare, beçi bare, híin ore hoó de góror baha. Allah hoódde nosiyot goríba de zodi no futo, bisána forók gorí zodi no futo, Allah formaidde, "واضربوهن." Maro, maro hoódde keéngorí, غير مبرح, miswak fare ekkán gazor fua loi. Kiba? Miswak, fasa to na, ek buc no, miswak daze toro na, dola danta na, no doro na, hondilla gorí mare diya. Etto naiya, etto noile bole lode. Ya, samma fare wan, haddi wan, azabe wan, gussa ta kala na wan. Héngori mariba de. Ki ki? Samma fare wan. En no hoiyo, gussar uore mara no za. Ze kontrol goribar tara hoó de na. Tara hoó de Allar poigambor formaidde, "ليس الشديد بالصراخ، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب." Folowan hoó de, bahadur hoó de uore, zibaye gussar uore maze nizore nize sóri fare. Ibare hoó de folowan, ibare hoó de folowan. Tóile aiyó, maro, keén mara? Sam fari no zagói fán, gusto te dela no fán, haddi bai no zagói fán, iín hon zagattú engori mariba de, corom zagattú mari no fariba, gaa cómoi dóre fetta gottú mari no fariba, céra zan mari no fariba. Iín Allah hoó de, tuñí mainno de dórmo iín hoó de. Sassa gale musolman, haze hormo saile, gorom maze uggwá bodda zale. Añára enor dóre ki zane? Beçire en mara marte, ete añára dóre ki diye? Gorom fuainde guzore de, walla. Mare mare de, mare mare de, fuainde guzore de. Gura gura fuain, siye siye gore, eto boro zalem. Abbar manúic hodún zon, omar tar há bade ki, sungule dura. Tar maye no raké, heddu. Tosailar pikkuri, fadura hugollare, musar dusar gori hodún no. Abasta. Zalem. No fariba? E fuain biyadob hoó de, maa bafe banadde biyadob. Beçiye beçare, fuaindor mottú bafore kodor no gore, fuaindor mottú bafe maare kodor no gore, fuainde kene tuáñrare kodor goribo? Sormano porimane futiya roiye dóra. Ela marila engori. Mubere fusano, nak fule no, nak fare no, besi biyus ói fare no. Tui hoto boro zalem, toré acá gorí no niya, bái beradar félai di, hendilla maa baf félai, hé bái ibar ze zagar maze bosoti goijje, ze zagar maze dhoóñr óiye, hé zagar iyanore hijrot gorí, tor tui beci ador goribi buli, tor maa bafe beci ador muhabbot, maa bafor zon ziyarot goribo buli, beci acá ummid gorí lore tore laiccé de. Tui hendilla, Zulum goríle, íbar maa bafor no mane, baf dadar no mane, íbattú duniyar uore tákattún aró no táka beci beci gom no óibo né? Ókene hoóde, ena hoóde, waz goríba de, bisar goríba de, no dóre tin nombor basón mare de, íbaré ekka gorí maro. Mariba de miswak fan ekkán suwal ói, yá to bad asé, en ekkán siste ói, ziyán ói no fare, gussa ta tala samne fare lo no óiye, hono hát bai no zagói, nak fare no zagói, hen fare no zagói, héndilla gorí maro, mariba de no dóre, Allah formadde, ki gor, etodin bade gore mare de hotá. Hí no gore, morot to Allah Kuranot aró ayotor maze formar, ete zindigi gorédde, musolman hoódde, nati futi dekédde, ki gorí zindigi gora forer torika cíkké né? Allah formadde, ela yun gorí badiyo no de, uzor di no faribi, telak di no faribi, Allah formadde, فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Morottor borottú uggwá murubbi bata, maiyafuar borottú uggwá murubbi bata. Murubbi bata, ítara bou zama no hái moredde, en hoi uggwá mujlis goríbo. Ín Allah hoódde direct Kuranot. Allah forok gorér na, forda gorér na, sá. فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Morotfuar torfóttu uggwá murubbi, maiyafuar torfóttu uggwá murubbi aníbo za. Ena tará murubbi ókkol hoódde Allah, إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Murubbi dunú aile sót, zodi beça beci beci, tará bou bou dormiyanor maze mila mila niyot loi dóre, Allah sáte bake rahmot de korom gorí fele, tarár dilor maze ekkán milibálla suzuk foida gorí dibo, alhamdulillah. Tóile abar tará tará no goríle, morotfuar borottú bolla dá foribo, maiyafuar boro murubbittú bolla dá foribo. Ítara moza moredde kene dekka saide, murubbi dunú adase báiyor dóilla gorí are aiyóre, yá to mobailar dóilla, baffutor dóilla gorí, tará duizon boiyóre, beça de beci muntu loiyóre, tarattún de hotá gín funiyóre, hók mutabek insaf gorí banai diya foribo. Ki hoó de? Tóile abar murubbir hotá no manile, ki hotá no manile? Murubbir hotá no manile ki gora foribo? Allah formadde, فطلقوهن. Ela de telak. Yá hobar hobar, holombor na hobar sóre beci sára. Beci sára holombor, foila nosiyot gora, baade bisar forok gora, baade mara, mara diyo añára Rohingya mara diyo Abdullah no, baade asé murubbi mata, yar baade hoódde telak de, فطلقوهن لعدتهن. Íbar iddotor bútore táke telak de. Tinnó, tinnó kumade telak donnan bedat, haram. Hotá buzá giyé? Tinnó, ek kumot tin telak donnan haram, bedat. To haram óile foredde, kum maron haram na arek zonore? Maijje, harami goijje, haram buli ore haram zaibo? Zaibo na zaibo? Yá yó, ek kumotor maze tin telak donnan haram. Héndilla maiyafua uggwá háiz óiye de thaimor maze telak donnan haram. Baf bidat. Kessú no buzé, tang gorí ore sári félai, sári félai, kena haram telakor mani no buzé. Haram óile no telakor mani. Tor de telak loi kela. Ettor nafak sisiyan. Cóitan kúci óde lombor telak loi. Cóitan kúci óde lombor ki loi? Telak loi. Hodúnor muhót báiggo lokki. Sóbáiggo nai de hodún manúic asé, hé zator hodún manúic asé. Otometik sára, otometik telak, hí abanaiya manúcor fut ziyan dóttu óile óibo. Baganor maze gas uçíle, gíra diye, faní di, logar de fut foijje de, sai sai tulle de gas, bol bolla, solo lon no faban uri dóri zagói. Aijjó adobor faní sára, talimor faní sára dhoóñr óiye de tolla. Beçi uggúa aile de théle mara de zun zulum gora foré. Beggún te goré. Beggún te goré. Ela aijjó. Talak do. Hoótte diba? Maiyafua háiz óre sai táiba. Háiz óiye de óile 3 dinor, 5 dinor, 7 dinor, 10 dinor. 10 dinor baade háiz nai. 3 dinor lamar nai. Háizottú fak óiye íbar loi milmilap goríbar age ek talak do, ho talak? Ek talak. Toré ek talak en hoó. Etodin no mane, no mane, no mane. Nosiyot gorí baade no mane. Bisar amol gorí no mane. Yar mari baade no mane, murubbi ókkole hoi baade no mane. Yar forottú zodi háizottú fak óiye íbar loi milmilap goríbar age zodi talak óiye, íba zodi dhore zagói, ó bái, añáre tuñí 1 bosór, 2 bosór, 10 bosór zindigi goijjí, añí tuáñr loi biyadobi age zin goijjí, añí loi goijjí, ehón bái añáre sári félai félai talak óiye, ekka alem ulamar hañsé zaiyóre, añí zindigi goijjum, ar tuáñr loi zindigi biyadobi no goijjum, naformani no goijjum, tuñí añár loi yián keén gorí ekka só. En hoi, sorasori motabek saile, ar ekbar neka gorá sára, mohor diya sára, rojat goríle iddotor bútore ar ekbar ibá háiz óibar age age zodi rojat goré zodi dile, ói zaibo. Kintu ar ekbar dui talak dile, ek ghonta fura zaibo. Ene talak di baade zodi maiyafua zanda giyói, Allah hoódde, "فطلقوهن لعدتهن." Ena ar ekbar háiz óiye de, háizottú fak óiye de, ar ekbar gase milmilap goríbar baade ar ek talak do. Ar ek talak do. Tóile dui talak, dui talak háiba de maiyafua zodi laine no óiye de, Allah hoódde, "فطلقوهن", ar ekbar háiz óiye de, tesara motto milmilap goríbar age ar ek talak do, ar ek talak de tin talak óiye de, iddot guzari fura félai motto 3 mac fura dile goi, ek motto maze beça beçi rosi siri goi, beçiye zeçé mone hoó biya gorí faribo, héndilla beçiye uggwá beçaye uggwá beçi ham gorí faribo. Hotá buzí faijjó né? Uggwá beçi sári de hodún, tók fara hoó de kiyólla córiyot musolman óile, hé, te dhang gorí talak de de maincé, keén zindigi gorí za. Allah zane. Allattún hácoror maçot e koum inor bisar goitte goitte ham dile Allah zane. Eén keén zulum gore, eén gore. Mui ar no hoó. Sóbode mui endilla manúic zedún hoó. Ekbar guré dara hona gore moddé, uggwá beçire guré ottu lore, ene dang guré mare de to. Mui ya hoiccá. Be, be to mare kone? Be, ene mare kya? No, no, no. Mui ya hoiccá, tui more dekí de tara mosá giri to nile zane. Mui uta así. Mui bordac gori no pari. Ekku na, ekku mara tola diya laibo, ekku ar ulo to nai. Gura ekku mara tola bera gori tar diye de, horiya mui yuan ki to moto to to to. To, rimma to. Horiyo, lati lo to diye. Ugara mata loi bisar lagi. Hona majje de, hode u malosa ubai. Ibar bisar goribar nai, ei gori diya bohut bala hoiye. Bordac gorí no faron. Ere ekbar dekíla. Ek haza fúnir din dilla. Ek haza fúnir din dilla. Ki musolman? Ó Allah, ki meya fuain no guzor de. Raitor 1:30 baze. Foran fani bele na. Tor zalem na tumi are na jano. In ki? In ki ho? Silo tuli de ni? Háiya yó nai, córom nai, iman nai, musolman no. Allah buzíbolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.